Sorry. It's your fault, not looking where you were going. Of course it was your fault. You were asking for it. It's your own fault for walking home alone at night, drunk. This is your own fault. You should have been quicker. You've only got yourself to blame. Dressing like a slut, getting hammered, bringing him back here. Again. What did you expect? Ni fyddech yn rhoi'r bai ar y dioddefwr am y troseddau rydych newydd gweld. Pam ddylai trais fod yn wahanol? Os ydych chi wedi cael ei effeithio gan y gynnwys y ffilm hon, ffoniwch linell gymorth Cymru gyfan ar dim 8 dim 8 80 10 800 neu ewch i www.allwaleshelpline.org.uk.